C'était un enfant révolté qui ne croyait plus au sommeil. D'abord, il avait douté de Dieu, de la liberté humaine, puis du monde matériel et de sa propre existence. Dieu s'était embrumé, avait disparu de son ciel. Sa volonté débilitée laissait le champ libre au hasard de l'instinct. Les objets n'avaient plus qu'une forme, une couleur et un toucher de rêve. Ils avaient perdu leur empire. Ils n'étaient plus stables, solides ni réels. Et l'enfant commença de se confondre parmi leurs troubles et de s'indéfinir. Il avait douté de l'amour, et l'amour avait pris d'autres cœurs pour cible, des cœurs plus fervents. Il en vint à douter du rêve même, éveillé ou endormi, du sommeil bariolé de souvenirs, blanc de fantômes ou noir de néant, du sommeil peuplé, du sommeil désert, tantôt imitation de la vie et tantôt de la mort. Il doutait déjà de la vie, il douta de la mort même. Et ce fut le sommeil qui se vengea pour tous. Il vint traîtreusement, mince et nu, sa peau crépusculaire à peine éclairée par des cheveux couleur de lune. De sa droite crispée saillait l'éclair d'un court poignard. L'enfant révolté, sous l'averse de coups dont pas un ne l'atteignait, secoua son torse aéré, la gorge offerte. Sans se l'avouer, il s'était instinctivement dérobé jusqu'alors, évitant la fascination d'une lame funeste. Mais le rire lui ferma les yeux. Le sommeil frappa net, sans méchanceté, comme par farce. Que serait